Mapagan nga pamilya sa kasibel kag sa kasadya, ang pagtuon nanging pamakad mo sa pagpanggas mo kang sakripisyo. Mapagan nga panimalay na sa tanan may pagbuligay, nagahari ang pagpalanggaan, kabas kagta ang pagpatawaday. Sa pagbutla kang kasanag kang kabuhi, ang mayad nga buwas danglag kang pagabuhi. Sa balud kang pagpanakayan, sa baybayan kang atong nahandang, ang bihig kang atong paglaan sa tagipuso. Sa pamilya ta nagaumpisa ang respeto sa tagsa-tagsa, ang pag-ulikid ang kabalaka, ginapasad nga may paghigugma. Pamilya ta ang sarandigan, nasa diin nasandig ang tanan, nanging hari kita si tatay, nanging kasanan man si nanay. Sa pagbutla kang kasanag kang kabuhi, ang mayad nga buwas damlag kapag mabuhi. Sa balud kang pagpanakayan, sa baybayan kang atong nahandang, ang bihig kang atong paglaan sa tagipuso. Pagpangamuyo sa matag adlaw, sa tiong kang mga pagtiraw, ang panghangkat sa pagpanglakadon, ang grasya mo ang nagapadayo, mga regalo nga gintugro mo, kinahalad ko man kanimo, sa pagserbisyo sa sikatawo, handon nga mangin pareho mo. Sa pagbutla kang kasanag kang kabuhi, ang mayad nga buwas damlag kapag mabuhi. Sa balud kang pagpanakayan, sa baybayan kang atong nahandang, ang bihig kang atong paglaan sa tagipuso. Sa pagbutla kang kasanag kang kabuhi, ang mayad nga buwas damlag kapag mabuhi. Sa balud kang pagpanakayan, sa baybayan kang atong nahandang, ang bihig kang atong paglaan sa tagipuso. Ang bihig kang atong paglaan sa tagipuso.